tanya lah mo yo. Mang mau dah kau tanya aku ha. Malih sih orang cari lihat mah. Bantu anak sabara tu dong. Gaya banyak lo bagai. Anak caca ate manggi kuria kepalanya seorang ranca seorang mani malang de adi yo buru rupo. Kabau sianan panjangkan doa leso pariden dibuatnya anak sianan kaliang buruak dan marusak pandangan mato. Nan dicari umpan jina banyak ikan tak sangkutnya. Sangko adik lahiran cak sasek manyapo denai dibuatnya. Buruak pacih panu bolin be pandang tajam wadi pamatang. Sangko denai dapet ube kilo basobo siang pagadang. Lepas mulu lah dia. Siap rumah dia. Siap rumah lo. Mang mau dah aku tanya-tanya kau. Dia takut dia mencari udah kowe. Takut apa ha? Hei lari bago. Hei. Anak caca ate manggi kuria kepalanya seorang ranca seorang mani malang de adi yo buru rupo. Kabau sianan panjangkan doa leso pariden dibuatnya anak sianan kaliang buruak dan marusak pandangan mato. Nan dicari umpan jina banyak ikan tak sangkutnya. Sangko adik lahiran cak sasek manyapo denai dibuatnya.